Diak, lah baulang kali den mangatoan, jan pernah jenuh jikok niaik kito alun bakasampaian. Apo adiak lupo, lah sajauah parjalanan awak baduo, lah apo-apo sajo yang kito lalui basamo. Memang iyo, katiko jarak bakajauahan, jalan indak lai sapabimbiangan, bosan pun tibo. Tapi, itu bukan alasan untuak mangubua raso di ruang papisahan, Diak. Siko Uda ingekan baliak, Dek. Uda malangkah ka nagari urang untuak adiak, pulangnyo pun untuak manyuntiang adiak. Basaba, Dek, tunggu Uda pulang. Hatiku sabar.